Hi everyone, good morning. So for today's video, nagluluto ako didi hin. Uy, uy, sana all. Uy, uy, sana all. Tocino. Wow! Tocino, tapos Uy, uy, sana all. Bulad. Uy, uy, sana all. Tapos guys, nagpalit hira ngadi strawberry. Strawberry. So, updi ak niyo, lutoon naton an tocino. Go. Hi everyone, my name is Cassie Arellano. Welcome to my vlog. So for today's video, mga kaputik, aga pa la sanglit pan-aga an aton lulutoon nga sura. Ngan kay syempre, kay hubas naman an tubig nga aton ginbutang ngadto han tocino, yan nga na ngay-an bubutangan ta hin mantika kay para maluto hiya ngan maprito na liwat dida. Ngan kay syempre, kay butangan ta naman hiya hin mantika, pag-iinukay-ukayon ta la dida hiya, diri naton pwede pabay-an kay syempre bangin matubod, waray kita igsusura. An amon ngay-an nga sura for today's video, mga kaputik, kundi bulad na hin tocino, o di ba? Waray la na ako naipakita an pagluto han bulad kay syempre, diri ako nagluto, eme. Pagpasensya na niyo tak voice over, medyo maaringasa it mga motor kay syempre aga pa la, damo talaga it mga motor ngadi. Ngan pagpira ka minuto ako na dida hiya ginaon kay syempre luto naman yan, butang ko na tubig an kara kay para diri magdikit. Ngan amo na ito an amon sura for today's video, o at an diri pa naka-follow akon, pag-follow na kamo kay para updated kamo it akon mga kalurungan. Ngan syempre, kumadi la ini ako han balkon kay para magpaadlaw kay syempre naadlaw naman hiya, vitamin C kasi C, C, charis. Fresh talaga ako yana, charis. Ngan tubtob na la dinhi. See you in my next vlog. Bye-bye.